Murobelio kubwatia tugwenderera tikurigirirwa n'abana insi y'emyaka 13 igo nuganitye obusemi bwa Baibuli. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bakikuya mandege. Uzito somya bamura bakikuya mandege. Wakirebia mwancho murigereria Getembe Television ilitekereria ya Jumatatu ekero ewiki echagete asinchira yomusokegima naboigo mutinyo ya omoya okabere omakoiga wechirubere emerongebere na etano igo mwancho murigereria na warigereria ya Getembe Television ase omorobere Wetwani chinsa chabono mamene nyo kunyoria ekero kwegurikana ndekyo yekoga manya chabere chinsa chirijabasoka obanga bana bagende skuru chinsa chawo chobasoka ogende ekebago anene muno bana bali abono oyore omoremi ekero embura enyinge genderete kweneke wase orogongo rwagusi no kugania kwanenga mwensi mugendete kwaligane megondo yeno elyo mwene kinga ekero bono mutinyo yoiga ore oyibweli simeka ase chinse mochinyinge ime yagusi nae toriko chigotigara maiga igo ekioro ngeta keiri ase liro baliagusi anene mono chinga kibune chiga ekero bono embura enyinge egendete konya gotwa nande ekero mutinyo yiga ochagite asinchira yo mungso igo karibu sana na indengo koganeria otware oburigerire obia ekero rachikobana inche Matilda boigo somorobiro yiga Naboigo magega yechi kamera nere Wilfred Matundura korwa ase studio ya kabiri Abigail Nyanchama erio tunyare gukwenekeria nga twanyare gusanga ayo tokwariganiritie mambi ya bono ekero tokurigeria na mange agendete kobetanse anene muno mangana yoguichania korwa iga gusema makweri area ya obotutukano korwa aigaste orogongo rwagusi Naboigo kiroto genderete kurigereria abona bono mangana asiasa entindi kro ase serikali nene na egati ya ritoro chikomorekera ritkoria rero na mangana yechisemi ekero turachikorigeria mangana ya technology turigererie amangana ya science gose obo science naboigo amangana ya iga yomoroberio moya OCBC karibu sana ime yomoroberio iga nande nyara gusangana nje ase chinse mochiri cha Facebook YouTube una Getembe TV naboigo Facebook ore una Getembe FM karibu sana ngochaka ngochakira kurwase account ya Nyamira kero ngochaka na amaya chinsa chabono mambi ekero bono una konyana kumanyiri ama kweri obotutukano agendete konekiwa gose ekera abantu bagendete gusiria amagemawo aigase orogongo rwagusi nigo ebikone gose ebikorwa bitali ebya kawaida bigendete konekiwa bono yamate mokorwa ase ekenyoro kya girango ime ya gachuba ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira nigo yabolire gokonyo elio kumanya oboene bwabo magega yogoika ase enkendu ya gucha egotoka ime yomochiokeroka elio kumoya oyoro mwanchobo gose omosayo yomo manyekanite buna Rafael Olina Ontonu obwate emyaka 25 oyo narete gusiria obugima bwae korende bono nigo chinka ibere chibwate engusanano na ngabose nkai nyagusira arache koba gakoeni wa korende no moichano monene ekera nkeyemo yanyarete wikase nkende yo bakanyora nyagusira tayo korende niga oyetugwe nenkayende na koenigwa obotuko obugo kiera igoro omwancho morigerera una omusaketo Daniel Ontiria gotumanya roboti rwasinchira engikirano nigo bono abo bakoboria banyare konyora oboene bwabo Nekekore kiugoichania ikio kiene kigwa umugasorero hasi nkindu ya gucha ime yumuchokeroka chingaki ya mate yanyagosira yikiranaro haso kuya umubere wo mwanchobo nekyo goichania nkelibuna tibanyoreti umubero yu ase nkindu na nigo konyoso kigwe obotuko bugukira rero
nyagosira umusae Rafael Orina Ontonu we myaka yegatwa kurwa se kenyero kya Masago ikigotokagira ngo ase ward ya Gachuba imeye kaunti ya Nyamira nigotebekana engenterete hase nyumba ya ikiyaita na kurwa chinga kichwe ngosana nega chaka koene kigwa igorobuna ngai umubiro yora chiko enigwa kubwatekana no gosoka harakabere kwa mamu mwabo musubati Rosontonu uyo litangani osogete ime yomochokero kanenka yae ya kabere asensemo ya girango egento bono kyale tukongusana na igati yichi amaticho ibere anone itete tukamorenta mocheri abantu abang'abo bachire bakorire postmortem ntate ebiri bono iga twachire korora omobere toira omobere twanyorire omobere oche botuko bakagenda bagatindeka botuko magiga yae nigo yacha kumanyekana buna nigo ngina umusubati Rosontonu nenka yae ntangani n'abanyakenyero kurwa somo cyokeroka baoya umubero yobotuko bugokira rero nakoyoenia asinka yabende ime yomochokeroka asense mwende hase kenyero kya Masago ime ya girango chingaki egetaseni kya getembe twaikire na Rom Merobelio ya matanga nigo yagendrete n'abanyakenyero nigo bayikaransete baganyita umubere maga yokogoswa negekorekiga boigo bakwanira ubo bwabo ona mangana nigo tusinyire ngani nge kogera no umubere ntu twabegete mocheri na ndeko nyalikana ng'umubere yorusi ku mocheri no muntu mwa moirire ona lingane rindi tusinyete omwana oyo itorosi garo omwana one ekera agite kenyoreke ntwagogete tokagoka tokamenya monere no bogimo boronge bono rosi arweta kogende biashara no mosoniare tokamanya tigerigeri agatigo mogakanka okona korigi bagosomia abana abaito no bajete twabachageti ku gracia yemo basomete kyomoso omwana omumuro kabera koro ku Clinton tokamosomi nyosia paka form 4 lakini rende ntuto matenga abana barabo mogako koro kwa Antano Wilfred omogako kokunyaetia na tigeta abacho koro baya senka bono ntwe kenyoro tomatena ki gotobangete toreto omwana ito buna agita kengenta renda keminja kurwa sobi kobwense tomorete tomoeni bono tokonyora mang'ana ng'omwana ito tinde kirubotuko bono omonto yokaengo mosacha obwato bomaene bwakona gotinde ko omwana oye ngiara komotinde kera botuko abaamate tare komotinde kamogaso tene twana totenga amatanga totena kituntu amwanjete twamomoe irirene buya abange bagikelie korekiga na kuburia eserikali bono wesonania ilio ya matiga ya kurwa Masago enyoro boene bwabo bono rene tigata musiana nyaetia na abana baito tigera tokorege kento taite mang'ana mange tiga bato abantu baito asense mwende umusubati Rosontonu wetera senchira yesimi omocha umugako yonde kurwa sekenyero kya Masago na komatebuna tancheti bana bae naigo abana kibanyoriro yo banchete mbale no bosibore bo komenyaro ne chinga kecho oralia bene bunankyo nigo barachukwere wa chombe wakodi na chakira na kinale ngo tanchige ntanare ngo teba bona umugako yitoro tinere bwangita abana bane nero basereti bayikire banyorira umuntu banjiranire kubaka umudoti kubarenda bona Machai chiro chingwira niliwale akiona si atapata hata yeye mwingine nena bako nyorondo bako suku makomo bugima. Iyo ngana wali ramote ya enereri. Tigali yo mukungu era bona nyome. Ine ngai nyagosira bwenderete ko enigwa. Kurubudrege taseni kyage tembe kurega se kaunti ya Nyamira iri trene nguru ko Daniel Untiri Amakuru agenderete egatiyemechi abantu barwana baka barwanirira nyagosira gotigana anayo nigo bono omoroki woyomo korwa ase eskuru ya obobundi ya Kisii National Polytechnic aiga ase omochobosongo anyarete konyora omobasokano omobe obotuko obogokiera igoro nere ekirobono anyarete kogenda wekonya ase nyumba ya kebara ase chinsemo chimanyekanete buna bamuda ime ya mwembe gotoka Kisii naboigo echoyo gose ekebare kyo kanyara kwanyoka naboigo kumotubirani
asairerete gosekererete gosiria obogima bwaye munyaruko yu manyakane tebuna Selin ni gobono gose akageire kogenda ase chinseme chuchake bara no manchoye oyubonere ekeraigete gocha gotema komokonya korende ere akanyora nga nere ogure cho yume korende akanyara gokonyeka omunyarukere niganyarete gosiria obugima bwaye ase bono kirori bagoteba nigo o ekebarekyo kiabete kyo gutwara macha mange nabo igo gikairera chinguru gose obokonyi koba ense gose koira egeka una omusakeito gose omurikeito wa mangana maiya samuyenda agotomanya akagenda gwekonya ase nyomba yobochenu korende takonyeka omworokigwa oyomo bw'esukuru ya Kisii National Polytechnic oyomanyekaine buna Selin korwa chinsemo chiri chia Kenyanya nigo chiarenge chinsa chia maragoba ekero achiete gwekonya korende nyomba yobochenu ekanyoka na kumubwaterani goikagosiria obogema bwaye aya nigakorekanete ase nyomba chigokomboya chigotoka ensemo ya Bamuda ime ya Mwembe egotoka ase omochi obosongo. Mimi ni mkaji wa hapa Bamuda. Ilitendeka mwendo wa saa 3 ya usiku ambapo huyu dada alikuwa ameteremuka kwenda huko kutoa kiatu akaingia jisaidie kidogo. Kurengana na kirori bamunyetabwe nigo munyaruko yue achiete gwekonya asako betu no mwanchoe kurende enyomba eyo yobochenu ekanyuka asagwe teime na ekamubwaterani weka ogosiria obugima bwaye omusayo yo nigatemete komokonya kurende tachi komokonya na kuingia walikuwa na bwanake choo ikaporomoka wakaingia ndani. Walipokuwa wameingia ndani bwanake pia karuka kumsaidia, lakini hakuweza kwa sababu slab ya juu ilikuwa imefunika msichana na pia maji ilikuwa imejaa. So kutoka hapo bwanake tukatoa nje tukitafuta mbinu ya kusaidia msichana, lakini kero bakwanete ne serikali ye county iliyokuligia obokonyi neba bairete egekagekeigo nigo batemete kumuruseme kurenda amacha mange arengeme ayorete nembure nyinge yaragotwa ikabaira egeka kumuruseme. Haikuwezekana kwa haraka. Kenye litokea tukapigia watu wa county na OCS pia walikuwa tukasaidiana mpaka wakati ilikuwa imefika mwendo wa saa 9 msichana akatolewa wakati maji yote ilikuwa imetolewa ndani. So msichana akatoka ndani akapelekwa mochari. Pokuwa maji ilikuwa mingi ndani, so hawangeliweza kusaidia haraka kwa sababu venye alikuwa ameingia na hiyo slab kumlalia, inaonekana walipoenda pale ndani alianguka na kichwa. Ninki gose kererete okwanyoka kwenyombe yobochenu korengana na bakombo etaroro nigo bagoteba embure nyinge yerete okwanyoka kwenyombe gwekera ogosiria obugima kumonyeroko ywe na mvua mingi hiyo hapo chini kwa na some weaknesses. Asa hiyo maporomoko vile msana alikuwa ameenda kusaidia kwa kacho ikaingia chini kidogo poromoko yagwate mchandonde yaorogeti bonde neringa embura yatuye nyingi ikagera kanyoka na choo haikuwa na tatizo, ni maporomoko tu ya inchi jinsi ambavyo mvua ilikuwa inanyesha, na kwa sababu hii nyefunyefu ya ardhi ya hapa pia ilikuwa imeonekana ilikuwa weak sana, so ndio ilifanya hayo yote yakatendeka. Gokwana no monyene chinyombe chio chiogokomboya nigo atebete nembure nyinge yerete okwanyoka kwenyombe yo gwekonya. Sasa hii choo yangu haikuwa imeonyesha shida yoyote. Andokorenga embure ye nyinge ya tule lero ya letete shida ye. Bono amaboria mange nigakoborigwa igoro yebirengo byobwagachiwe nyombeyo ase chichuma chitumagete chirokaine ko bachinke nabo igo chitari chibirengo bisaine mubondiki bwagachete enyombe yega nabo igo ewizara yobochenu ndibagaki ebwate ase okwene kya chinyomba chobochenu nchiagachire ase kirengo kibwenerete. Reporter ya Egetaseni Kiagatembe TV Chensam Miyenda. Engana hiyo ichane akegima nabo igo goskabosio nigo bono omokonye omugavana we county ya Kisii omosike Elijah Obebo abori abarai gosiko aiga ase orogongo orwagusi kagokona korwa ase ekerisia gya St Paul's Nyankongo ritkorigoro ekero bare gukora omuchango wekerisia ekyo nigo bono anyarire goteba nere buya abagusi gochamo nabo igo kobekana mo buno monto yomo erio gosegeta oburayo buya ase chi county echiga chia Gusii nabo igo nigo bono engane yu yanyarete kwegwa okoboko noyo kabere omo MCA we
ward ya Kiogoro omusike Samuel Apoko ekirobono omoyegoyo orenge korawa no father omonene wekelise kyo gya St Paul's manyekanete buna father Mochere omusaketo Gabriel Nyakundi na roboti orasinchira erenge kerano kegema Rituko rerero nigo abarai aobaika asegeti Kenyangongo Primary ikyo kigutoka asebunge ya Kitutu Church Sauti County ya Kisii asumuigabo guchangira ekirisia gya St Paul's Nyangongo Catholic Church asumuigo yuhora wana Father Maxwell Mochere nigo omukonyi w'umugabana we county ya Kisii Muske Elijah Pepo uyolenge ase umuyigo uyu agania abarai kwegwa amaskani anene muno bali abare obisi na bali aboigo barule ase obisi abagambi bali baro nabandekera kende baruro. If you don't respect authority, you are absolutely nobody. Ekiagara nabo bagambi bakotaki nabo Asiboigo enkwana eyo yegwo koboko no yokabere omwemsie o Kiogoro omuske Samuel Apoko kibage dio kugenda gende anabatemera usinga kimana na bono tego tebanga ki ekiruge na bono simba ne umugaba tindi ko na ndi kumura lakini ni mwanje munyi wetu bana ya munyi wetu ekigabo sikubaka 2027 lakini ligwe liwaro ozo yo no yose yo madabi tigaba no yose ligwe liwaro oikatomurusha yenda yeso ekauntiete iwa maboso naro oikatote banyeke liwe ya watami nima toba kongo polisi county aye no moro taba motu momo na poko ono nya kwa beraligo ande mama nyalende Asiboigo abakenya baganiwe kwa serikali ya Robisi Chinguru iliyo kuenekia amagenderero ile serikali 2027 ukikuwa na nguvu tembea hata tutakuwa na nguvu hapo mbele tawaambia kitu mtasimamia na sisi tuzidi kusonga mbele tuna support hiyo broad based government imesaidia kila mtu njeno Nyaribari mimi natoka huko Nyaribari si nimekuja hapa kwenu so na kesho mwingine akikuja sio ni kama project government hivyo ndio tunataka kitu kingine we support the merger between UDA and ANC ya Musalia Mudavadi bali mimi nafanya kazi because sasa tunataka kuangalia mbele kila siku tunaambiwa mlima itapatikana lini. So kitu mimi nasema tusapoti serikali na sisi wenye tuko hapa wale wajumbe MCS mfanye kazi ndio tuweze kufanyia wananchi maendeleo. Kingo reporter Getembe kurwa sebunge ya Kitutu Church Sauti County ya Kisii Ninche Nyakundi Gabriela Nakorwa ase serikali nene bono oyo kabere omokonyi bomurai wense Rigathi Gachagua nigo bono agenderere koyeraga serikali ebyara ekiragoteba umuroberi oyoiga obwagachi bwechinyomba cherigoriririke omanyekanete buna affordable housing nigo bono otari umuroberi ore omoikirano aiga asense ya Kenya na korengana na Gachagua nigo anyarire korera buna umuroberi oyo nigo abugete orabusa gokonya abakenya korinde ekero atemete gukora egasi ase serikali eyiga ya Kenya Kwanza nigo anyorete ngoyoiga no umuroberi ukoibera gose okokora ugotenengia abantu gete aiga ase ense ya Kenya nigo agenderere kogigeria engane yo ekiragoteba nigo bono serikali agenderete koibera abakenya maiso marore. It is not the work of government to put up houses for people. Kazi ya serikali ni barabara, maji, stima, usalama, madawa hospitalini na masomo. Hii mambo ya kujenga nyumba, kila mtu atajenga nyumba yake kwa nafasi yake. Kaijua mtiko yake na nyumba shanyu. Na mudu wedu hari awe kate? Awe kinyira. So niliona wengine anasema why Gachagua anasema hii maneno ya manyumba. I thought it's a good thing. Mpaka niliingia pale nikajua ni biashara. Ni watu wanajifaidisha
kwa hiyo programu ya nyumba na kuumiza wafanyikazi both in the private sector and the public sector. And I want to give a commitment to all workers in the Republic, both in the private and the public sector, that we are seized of the matter and the magnitude of the crisis that faces our workers in the country after their payslips were raided and they have been denying the purchasing power. And that is why our economy is having a challenge. And we'll do whatever it takes, not only to rescue the payslip, but to restore its dignity, because that must be done. Sisi shida yetu na William Ruto na serikali ni ahadi za uongo. That is our problem. Mambo ya uongo, Bishop. Tuliahidi hawa watu wote wetu ya kwamba bottom up economic transformation agenda ni ya kuweka pesa kwa mfuko ya kila Mkenya. Instead, ile kidogo walikuwa nayo kwa mfuko, serikali ikaingia kwa mfuko ikato. Si ndio ilifanyika? And that is why there is a problem. Na ndio tunasema hii maneno ya uongozi ya udanganyifu ni mambo ambayo hatutaki. And Kenya is a democracy. Tusipigiwe kelele ya kwamba tumeamua, tumedanganywa. Kwa sababu sisi ni watu tumesoma, sisi eyu siasintinde genderete konekiwa na boigo ekero obono ime ngokoira wikasi county ya Busia ekero bono abarai bare ime yikiama kiri kia ODM banyare kuboriwa banyare gukwana gose kubwaterana na gochamo iri banyare gukwana aneri ogerimo umugavana obwe county ya Busia omanyekanite buna Paul Otuoma ni gobono kwanire nganeyo ekero abolire abarai batige gutwara emisimamo gose emerengo etaba konye kisiasa kurinde ababolire gochamo na kubwaterana irio kwaneki ekiombe kyo kia ODM gose kiamekyo kianyare gwikirania amagani ariae kebwate anene muno ase ensemo ya siasa. Chama kupitia kwa Central Management Committee inaenda kujadili mambo hiyo kwamba lazima tukue na msimamo mmoja kwa mambo ya masuala ya chama. Sisi kama chama cha ODM hatuna wakati huu hatujaandikisha mkataba wowote na chama kingine chochote, lakini tukiandikishana mkataba tutakuja waziwazi mbele ya wanachama wetu tuwaongeleshe, na vile vile mbele ya vyombo vya habari tuiambie kwamba tuna mkataba. Lakini tunahimiza wanachama wetu na viongozi wetu wa chama cha ODM kwamba umoja wetu ni muhimu sana. Lazima chama izingatie maadili yake na lazima pia tukue na ile heshima katika chama. Sio vizuri sana kuona viongozi wa ngazi ya juu, huyu anasema hii, huyu anasema hii. Na tayari nimemweleza my deputy party leader here kwamba jambo hilo linafaa pia liangaliwe. Naboigo koso ase ensemeri iyo bocheno ni gobono ekiombe keri kia ketenerete abateresa gose nurses aiga ase ensense ya Kenya kemanyekanete buna KMPDU gose Kenya Medical Practitioners and Dentists Union bono kianyarire koraria na inde guchogokora umugiro ase chiwiki bere chire bosio bono nigo banyarire goteba nigo serikali taranyara kwene kinga gose okoigwana kori banyarite korieira mbachikonyara gokora koigwana tibaranyara gwikirania eire yo goika obono. A strike by about 30 counties is equivalent to a national strike. And the owners of this strike and the back of this strike stops at the county chiefs, the governors, who have turned the other way and failed to implement their component of the return to work formula of May 2024. Element of social health authority that it does not provide health care for workers or for Kenyans in the level 4 and level 5 and level 6 facilities in the outpatient setting is making many Kenyans to actually suffer. So we are asking the social health authority, we're asking the government that yes, as much as the inpatient component of social health authority is working, the bigger part of it, that is the outpatient,
is making many Kenyans to use out-of-pocket expenditures. So it is important that these be relooked so that Kenyans can access care in level 5 hospitals, level 6 hospitals, and even level 4 facilities. Mwancho morigereria ekiombekio kia abanyagitari KMPDU nigo bono kerigetie guchigokora omogiro nande nkorengi wikiragabo ayuna arona kwariganiriti ase ensemeri ya maya chinsa chabono mambia nekerongo kunyorenga ritukoria rero ninchi konyara ose ninchi gokoretera mogenega ase studio iri tunyare kurigereria amangana yechisemi asinjira iri engikirano okegima korende no gukonyorenga buna umuroberiga o CBC kose umuroberiga abwechisemi ekero chagete iga asense ya Kenya nigo oringe na marora mange korende wikira boniga nigo obeire gokwanekia emichando ao eyo bono eserikali nainde erigetie guchokwanekinga ayanyare koyekora gose yanyare korigia enchira ende yo kuguswania mangana ali amabe agendete kwanekiwa ase umuroberi wego buna bono ekero abarukiwa abasoire ase grade keriya kianda nigo bono okubura kwebirasi kwaba enganembe korende nokogane waito serikali nyare koikirania kose ebirasi binyare kwagacha na boyo che laboratory asobwango mono eme yechi sukuru aiga ase NCA ya Kenya negati ya ritora chikorigereri nare ase chigazeti cheri tukoria rero nekirongo kuboria onyare kobera ime iyo morobiri wega erinde tonyare kumurikira amangana ao buna bono naki umurobiri wega OCBC okubwatana nabali bagosomera mangana science gose bali babwato bumanyi ime eyemero ime yeti subject cha science naki bakonyara kumerana gose komiti amangana ali abonete goikiranirwa no murobirega omoya OCBC no gokonyoryanga umutinyo yega okabere gose chinga kibune chiga ekero embura ebo ekenderete gotwa echi nechingaki chieri simeka ese ali nabwate gose asali nale gukonyoria ritukoria rero ngalinga ekerore omuguzi anonsie sore echi nechingaki choko bwate kebago echi nechingaki choko nekinga kwasoire omugondo kwabangire omugondo ogo naboigo bari batabwati emegondo yenda kubanga abana baino naboigo chiabisi chino konekinga mwananire obokoreri obuyanko gendase omutumo komoke erindigi nkoirana nyare gukorera na kichigazeti chia rero chigoteba Getembe Television ekionga kiamamugusi. Unachokiona ndo ndicho chacho kinachoendelea. Sonja esigino etabwatichi si scratch egoki asogochora satellite ya Zuku tonyorwa gura decoder ne dish asechishilingi chiri wibere amagana 999 chuka guse asechishilingi eliwiyemo amagana 999 ase abateja abaye enyorere umutinyo yomo obusa yani free premium package eliwego kene siginyo ito iyo ere entinguka gima iyo kubwata sagale aseriguriria mubuko kubwata chishiringi chiminye na 49 nabo okwenyorera Zuku Smart Package chishiringi chimisano nemo nabo okwenyorera Zuku Smart Plus Package na chishiringi elibweye muna 99 nigo kwenyorera Zuku Classic Package nabo igo elibweye mu chimisano 49 asekira umutenyi enyorere Zuku Premium Package nyora mange yechigosolie chidocumentary chidrama cha loko chege Swahili. Sio mpumbavu kama unavyonifikiria. Na sasa nipo tayari nikafungwa kabisa nikafia jela. Niko chuki. Chi series nechi movie Noli series na wigo nechi movie chigosoli chabana yani Kid Shows na toeba enyorere etv ona mpeye Getembe Television Network Channel 38 asechi package chiga okora
kwenyorera Zuku Decoder tara asinsa mchiricha Geosol Enterprise Masimba Plaza Building usena bugwa kesi migwetera search number 0739332468 gose na bugu tara asinsa mchiricha Aleno Electronic asibara ya kisi migori angene bengi ya KCB chinsa mchiricha daraja usebwa kesi migwetera search number 0714067223 Wigo nabo okusanga munentu gwetrust number chito echuchire 0205200025 gose 0703010000 Zuko life got better. Gitemba Television ekeonga kiamamogusi. Television ekeonga kiamamogusi. Are you ready to become the next biggest music star? Do you have what it takes to compete with the best of the best? Oh, yeah! And walk away with over 1 million Kenya shillings in grand prizes. Auditions are open for Kenya's Star Search on Saturday 1st February and Sunday 2nd February at the Nairobi City Hall Charter Hall from 8 a.m. to 5 p.m. Come through and show us what you're made of. Proudly sponsored by Star Times. Enjoy digital life. Gitemba Television ekeonga kiamamogusi. Enya gitari ya Nuga Best nenya gitari ya chirengu maso gusega sigire mechando aoya marwaire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini ya kerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka chire ase omubere yasibya manyinga egatimiremende emashini ye nigo eroseraniri amaryogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia alenayo obokoreri wanuga best nigo bole obwoigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyo kuyarungeya egati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitaliga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best iko bagotuka imiyumu chubo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisi Kisumu nja samarieta ngoro kwanongaki ana rwaleta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari yao korigyo bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chininga konyoro bogwenia nkaiwa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugulikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinja abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira ndamanga yale ngo mubirone ntamanyete na wenete asamange bakirisi migwetera search number chabo echochire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia. Gitemba Television ekeonga kiamamogusi. Yeah, nkuri yule obe umumanyi buo bogendia tibuwa buwa RS Modern Driving School nesukuru yo bogendia yuego kwali baga yobomanyi ase ibrasi bikobuatia etu ase chipigipige nkwegeli ya pali boigo chigali chia automatic na light vehicle ase boigo bakwegeli ya C1 C2 ase chitruck D1 D2 na D3 ase chigali cha matatu
amangana maya naya ni gobaletire emashini yekerero ye driving simulator abo asi aborokiwa bago somera nyumba batari kogenda ebara banyone asi chinsagi chabobuna Kisi Keroka Sondu Isebania Lolgorion Keanja Suneka na Ntimaru Asamange na bukubakira isini asi namba 0725659505 Gose 0759100009 Vaigo 01010981 RS Modern Driving Asi Obogendia Obuya. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Ine nubwate emeyega gose nuganeti emeyega yawe ikarane boronge nutagete chiema chingia naende chinti nguchi okugora gose gokomboya tarera Buffer Tents. Buffer Tents yo manyakaine mono buna Buffer Services ni company ekoine kebune emeyega yawe yaikiranire boronge mbabwate ebirogo byogokomboya naende ngokora bare decorations ase emeyega yonsi boigo nkorosia bare ebinto binde buna lowering gears chitroli namba bwato bokoreri buna CNC plasma cutting wood router yue kubutora Perspex Vision ekionga kiamamogusi. 1 2 3 4 5 Makopio ene ngombo bwa kwani ni sanamu ntatengo tebi ga makopio engombe ye ga yaho entere yirulete ebine biyanda mama ke muntoma engombe ye nigo okochikwa letika siko ya tweru pakaba gumbangali kono ntatengo tebi ga kokokonya pitata ntato minyoke immediately gale somo chito bosongo eduka nere gali ekorokunga Enokem Agrobet Enokem Agrobet Enokem Agrobet Limited Enokem Agrobet straight wanafanya kazi gani na ng'ombe yangu we kama lioko konyora immediate kwanza ligeli no mugondo ligeli bano no mugondo ligeli toko gendo ko nona malioko yoko sibye kenyambi iga right direct mugondo ko very clear ya Enokem wanashughulika na ng'ombe ama na samba Enokem Agrobet egotiri na keregento ke korukio bole mitata amangana ye chingo ko gotuka Enokem amangana ye chiombe Enokem eduka ya bene ne kabisa ige gotuka gali chogo ekero gotira buno rio monto kwa Nyamira gali chogo no monto gotira Nyamira nsa kisi town chogo esikati ki aje bono konyora Enokem Agrobet ase eduka ya bene ne mapema Enokem ne bwatoro saguronda asomo chito bosongo aiga farikoni mapema oposti amagutazeli mapema nchirinditiyo aye koraiga sibe ng'ombe yo chiko chango kode mapema sibe ng'ombe Getemba Television ekionga kiamamogusi. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asilikolire nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitangi au nabwekukurwasa company au locks and accessories babwate chichogo se toilets echichire chechingenjo au nabweko n'ebintu bikutumikase e bathroom babwate kitchen sinks nabweko n'echitap babwate bintu bikokora plumbing au babwate marbles and granites nkone bale MDF boards kone bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets nkone bale boigo chirangi korwasa company au asibabwate chimashine echo chiko chiburukania babwate biro byechingenjo au babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakona seligolirense niko bakutuka ase nyombere manyakanta muna Cansons Plaza asebara ya Kisumu imbe yomuchijuiga obusongo asamange naboko bakiresi bibweterasa chinamba chabo 0703943972. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Nilan Hub
neye moya chiduka echo chikone ebintu bigutumika service nabo igase nyumba yao yani furnitures ase ligori lya mabuko ebyo bikomenya segeka ase chinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echo chire chichingenjo au nabo igone chikala au mbabwate recliner sofa sets echo raunchurane bunu kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echo chire chechi 7 seater nabo igone chechi 6 seater echo chire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echo ratumeke aso kubeke TV yao buya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables igatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato murulio olipa pole pole asuwanchiru wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imeyo mucho songo asebara yasunika migori otara ikasenya gitali lya nyangena boigo nabo waka esimi gwetrase chinamba chito echo chire enote sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enote sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub where style comfort and quality meet. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biliya bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chechi brand au echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo au punabono mbabwata chirangi cho wakwa imeye nyumba isiko ya nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na boigo chire chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iri gatigati wekali guri iri abantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wekabunuraganye wochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chebiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores ugiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Coming soon on Getemba Television. Okioma. Joy na mwa upendo usipende. I kill you or I marry Joy. Ubuna bobo gimanta gitomenyere bwona. Ekwaronta yora kwigirita inyo kubwata taliso bwate. Kamujeshi isoba kamanyenga. Coming of Kamujeshi is Jeshi in compound his. Hai nyanchama. Kwani ndagire yokuri? Mintoka ika. Nyoko na iso. Joy.
Kamjesh, umekuja kufanya nini? Nimekuja kukuchukua wewe. You only have one option. Is either I marry you ama niwe babako. Nini? Lakini akituma itimbo atitata na mama. Na biye kambo atengo tamera. Wona acha ukubole yanteka. Nancho nyome. Mche. Ya. Tena na bunore. Simama hivyo venye uko hivyo. Beko moro yuse. Joy. Nyanchama coming soon on Gatemba Television. Ekeonga Kimamogusi. Gatemba Television Ekeonga Kimamogusi. Chuo cha anuwai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option, ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering, ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied science, global studies. Wako na kitengo cha kufunza ukulima, ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Meruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HALB. Wanabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelee katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Gatemba Television Ekeonga Kimamogusi. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo engale yuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate time tembo abo bago kolemirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibe babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongebe na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochkunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati yiga
ase nyumba yao. Tutarire rero ase Uhuru MRM showroom. Onyare koba gukwerera amabati ayo akomenya segeka. Ayo uchane warrant na boigo. Ayo urakoberwa ikasure asubwango. Edukenya ya Uhuru Superstores. Yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchuyigo busongo. Iyo erangene duka ya Safaricom. Boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers. Iyo ere angene bengi ya Credit Bank. Asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Gitemba Television ekeonga kiamamogusi. Enokem Agrovet Limited ni gomono bao kwarigania ayumureme chingati chigachiri simeka ochebwenyorere obuyo ne chimbusuru chingia byonse asamugoria mayakegema ni gobago toka asongochi obosongo ensema ya Falcon mbarabare ne petrol station ya Shell kusa orosege rwabo oronene kegema rore jogo angene skuru yoboroso ya jogo primary bakira simya namba 0113-388-513 Kusem 0115-318-887 Kusem 040-186-688 Kinya igeseriao asokugura obuyo ni chimbusuro chingikiranu kurwa Enokem Agrovet Limited. Gitemba Television ekeonga kiamamogusi. HK International Medical Center ninye gitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumeka chimashini chinkongo asukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Incheno manyagitari irinike maobanyi, omo director bwe nyagitari tukoroka HK International Medical Center irega yugo muchuito bosongo. Nainde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni gotogo va services chiekerero tugotumia ubobwenia bwekerero e technology yo korigererio mubero omugima nainde twarigereria ngambi mo kibiri byasero twaro mo chanda twakwa amariogo na amarioga yetu ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao nande ni gare habo ayuto kurusi ase chinse buna bono kurustura amarioga asense ya Hong Kong eyeri ni China na amarioga ande ni goto kurusi asense ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande nare to kurusia somo chio India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa. Ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011. Twabere to kubweni abantu abange na ande ni gare habo tabu atiani side effect yara kolentere kiagera na ayemete. Igo karibu sana ase nyagitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383 HK International Medical Center. Inchuo onyore obugwenia. Gitemba Television ekeonga kiamamogusi. This new year, discover something new every day on your StarTimes decoder. Buy an aerial decoder plus 1 month free classic bouquet subscription to enjoy the magic of African stories on ST Swahili, AMC Movies, and ST Nollywood. Tales of adventure that take you far on Bliss TV, ST Kung Fu, Z Cinema, and Nat Geo. Or a Dish decoder plus 1 month free super bouquet subscription to watch heartwarming dramas that bring you closer. Do you want to be my wife? Yes, David. I want to marry you. Exciting kids shows to keep the little ones entertained. You got it, dude. Experience the thrill of live sports on La Liga and Bundesliga. For every mood, for every moment.
Star Times. Enjoy digital life. Getemba Television ekeonga kia Mwamogusi. Karibu sana ndio mwancho murigereria tunyare kurigereria chigazeti cherituko ria rero asinjira yo bwango muno iri tunyare kumubugira morini siango anyare ko koretera narari aveire ase chigosoria nene muno ase ebiminano biri byanyarite kwanekiwa weekendi ya itete kero nkurigereria ase chigazeti cherituko ria rero chigenderete kumurekera amanganari iyoko ogocherero gose abductions aigasense ya Kenya ekira bono engane yega yogocherero yabeire gegocha nkuma gose kobetanse kegima kero bono abasae anene muno abasae abasacha gose abasacha b'emyaka yegato babere bakobwatwa ekero ase kero abande batokire gose mebere yabo yatokire kero obasireti amagima abo nabo igo abande batokire barebuya korende nigo obamenyete nobwoba ekero bono bagenderete kuboria ebyombe biri byokoigirera obwene bwa mwanya bantu binyare gwesanani iri kwanekinga mpuya gose mbanyara komenya kuna abantu obande kero ngochaka ne gazeti ya The Standard ndingana ali mwamu gose erituko ria rero nigo bono ebwate ebichere gabo ebiche tariko gokia ebicha buna ekororekana ase screen yao ekero ebwate ebundu kyabo nabo igo abasae bagenderete konya kubwatwa n'abanyanyimbo nakubiko guchase egari y'abanyanyimbo ekiregoteba killer squads back ngabono nabo ekororekana nga ebyombe mbire byarenge goita abantu nande bono beranire gose ebyombe biri byabeire bigocherera abasae aiga asense ya Kenya bono nande tibira tikara magega nga nonye omurai bwense ne bwateringana ligoteba abo nga nonye murai bwense ekera alinge goswa abisi omuske William Samoei Ruto kiralinge goswa abisi nalite ira yo chikonekinga abasae gose abantu abakenya onde bwensi tayo gochikobwatwa gose gochererwa ase serikali yae korende ye nigere maminja ya eireria nyale tukorira abakenya inse anene muno inse ye myaka ebere bono gesa aso etoborai gose bono kere myaka ebere ya erire nigo amange anyare konekiwa anene muno kubwatikana nengana yogo chererwa epeji yakane nero ebwato mugano oyo ese kuboria nga arekila police squads back nga bono iye nige kuboria igoro ya manyanyimbo ari abereka gutumia chinguru goetania kerengo gose babere bagoita abantu nabo igo kutugute mebere yabo ase chinsemo ane ase bono emebere ende konyara gotoka ase chinyomba gose chingendu anene mono ime yomochie o Nairobi ekere gotebana killings eko Kenya's dark past nga bono oboiti buno boiga abwa manyanyimbo gutumia chinguru goetania kerengo nigo bono nande bwachakire kwa aba Kenya ebirengereri gose stress kubwatekana namangana buna yega na kubainyoria amatuka magega ekero amangana ayega abete gakoenekiwa ese buna bonekere koeranga babere egati ya bari babwate twase chinse mucha mulolongo batatu aba bolete ritukerimo oyo maga kabura ritukori kobwatia chitariki charinge kombination yamo goika kombination bere mutinyi oy komina kabere umwaka oita korende mebere ya babere eronigo yaba ke gotoka ewiki ya eta ase babere barabagendete kurigiwa koikera boniga bataramanyikana ase bare bonekera koboria nga igo bono nande amanyanyimbo bairaniria abakenya amatukari amagega ekero abakenya batarenge nobosibore batarenge okore mirimo yabo gose batarenge konyara koenekia amangana gose koraga serikali nebiara ase enchira ere eyobosibore korende bono nigo bonge bogendete koenekiwa egati yabari babere bagocherero nakobwato kwa nabo igo na sechi family gose chinka chiri chibwate abanchu babo bataratoka gose batararoka goikira ekero ekeiga epeji yakane egazeti ya The Standard nere bwate omugano oyo ekero bono ere ngana liringana ali mwamu igo engana yogocherera yabeire yachire igoro mono ase ense ya Kenya nabo igo nebwate omugano yo bwa abasabu ba mulolonge sagotanga babere barabo nigo babeire gose baenekiwe
kukwa ekero emebere yabo yatuka kurinda abandi tibaratuka nabo igo tukorigereria ase page ya gatano nebwate amang'ana asiasa esegoteba payslip politics in 2027 it will be all about the money ngabono amang'ana ayiga gose ekero bono obochori obonene bore bosio bomwaka bwechiri bubere 2025 burachi gokorekana nigo bono yarorekanire ng'a bono abanto bari babwate emebuko emeting'u nabo barachi korigererigwa ase obochori obo koreng'ana nomo konyi bomorai bwense omokoro nigagotebana Gachagua nigagoteba Gachagua says workers carry the tax burden. Workers who carry the tax burden could decide the outcome of next polls. Ngabono abakenya gose naboigo abaiga abari bagokora emiremo ase chinsemo aimense ya Kenya nabo barachi gwake kura koreng'ana buna bono babere bakwemukia omusaraba oyiga obo gwakana ebango ase serikali ya Kenya kwanza ngabono ase igati ya bari babere bagwakana ebango nabo barachi gwaka chikura nande iyo nere irachi koene kia gose kogera omonto aire gose omorai oganirie aire chikura korende ikero okorigereria oyotenete kiombe kiri kia abakori emiremo gose iki okorigereria abakori emiremo igasense ya Kenya omanyekanete buna Francis Atwoli kiombe kiri gia kotu nigera goteba buna bono amang'ana narara chikorigererigwa gose amang'ana muna yaiga ayobo kabira tagocha korigererigwa erio kwene kinga obochori obu bwanyare goikirana ase omwaka oyu wechiri bubere 2025 ndabo igo epage ya gatano narimo ase gazeti ya The Standard ne nkomorekerere chi family chintang'ani aiga sense ya Kenya chinkachiri unabono enka yoyo kabere murai bwense Uhuru Muigai Kenyatta nabo igo enka ayaye oyo murai bwense obono omoske William Samoei Ruto ekere egoteba ng'abono nigo ebiasara biabo chi family chiga ose chinkechi ebiasara mbire berigetie ose babwate iga sense ya Kenya birikire inse ebiasara ebi nigo birikire inse ya marieta yechi family chiga ng'abono ekiombe ingere kianyara korokia na koasioria ebiasara ebi gochase abakenya ase gotabana Ruto Kenyatta families business interests exposed by data breach ng'abono ebiasara mbire babwate ebinge sana aiga sense ya Kenya bianyarire koba bigwasiorigwa gocha ase abakenya ayo nigare page ya gatano narimo akero ebwate bicha yaye omorai bwense omokoro nabo igo nabarai bande abange ase epage eyo na togoska obosio page eyo ya gatano narimo nebwate nande siasa entindi egotebana ODM key organ meets as top brass fight over Ruto Raila bromance ngabono abarai bare igoro osabarai abanene korase ekiama kirikia ODM nigo banyare gokora okumira na gokora ebikaro kukwanira amang'ana yaiga agenderete anene mono egati yaye oyore omurai wekiama ikio kia ODM Raila omuske Raila Odinga nabo igo murai wense omuske William Samoei Ruto enchera bagokora emiremo nigo bono barai bare ime ya ODM bachakire gokora chinkwana nabo igo komorekera eng'ani yo page ya gatano narimo onyoro mugano yose enchera eng'ikirano na goskabosio asense meri iyobo wene ose obocheno nigo page ya gatano na kabire gotebana USA suspends supply of vital drugs to KEMSA ne kiombe kerike manyekanete buna Kenya Medical Supplies Authority aiga sense ya Kenya ikiogia konyora amario gukoro ase chinsemo nabo igo kwene kinga kia watu kira mario aiga gocha ase chinyagitari chinyinge aiga ase inse ya Kenya bono nga koreng'ana nenkwana yae oyo ore omurai bwense ya America omoske Donald Trump nigo bono ense yo ya Marekani yatigire kubwatoka mario gayo asenchera yabene kigima kochaiga ase ense ya Kenya bono korende nige gotebana kiombe kia KEMSA kerokyo ngenete kubwatoka amario gayo buna bono amario gari amanyekanete buna ARVs y'abantu bari bamenyete no burire bw'inyamoreo nabo igo amario go buna ayo burire
gose yogotanga nabo igo korwaria oborwaire bori bwa tuberculosis nabo igo malaria bono nigo kiamsa ero kiombe ekio kigendete kobwatoka mario gayo chase chinyagitari korende ense ya Marekani ero yatigire eng'ana eyo koreng'ana buna omorai bwense eyo anyarete kwana gose koriira ng'a America tegochikonyara kosegeta gose tegochikonyara kobwatoka chibesa gocha ase ekiombe keri kia World Health Organization ekio gekorigereria amang'ana yogokonya gose koenana amario gocha chinse ao yanene mono aikase orugongo rwa Africa okorigereria 90 page ya gatano na gatoto nige gokwana nigose nigebwate amang'ana yeche stadium gose biti aiga sense ya Kenya ebyo bigotebekana biabeire bigokwama bitanya gutabukiwa kuru biachagete gokorerwa amaonchorerio gose kwagachwa ng'a millions spent little progress the shame of Kenya's stalled stadiums ngabona kiro korigereria chi stadium chinyinge aiga sense ya Kenya nigo chabeire chikobwatokirwa chibesa gose abarahim bari banyorire chibesa banyare gotenera obwagachi bwe chi stadium ao ase ense ya Kenya korende nigo chikwamete eyo bono yabeire eng'ana embe ase ekero korigereria nigo yaretire bichembe ya barai ao nigo egotebanga nigo chibesa chinyinge gose chi billion chinyinge chabeire chikobwatoko korende ebiti ebi tibiranyara kwagachwa buna bibwenerete nabo igo nigo egoteba ng'a 4.2 billion is the amount of money allocated for stadium development chi billion inye enuguta ibere korende audit report indicates most of the projects are stalled with contractors abandoning the sites ngabone bitie biga gose chi stadium echi chinyinge nigo chabwatokirwa chibesa korende ekero ogoika gose ekero bono bari bakorigereria buna chibesa chi serikali chigokora emiremo bakogenda gotarera ebiti ebio banyora ng'a nonye abanyakonda bebiti ebio mpaiyo ebiti ebio nigo bikwamete goikera chingaki echiga togosuka obosio page iya 10 nero nebwate amang'ana iga yoboremi eso bagendete korigereria eng'ana eria egenderete ime ya Western Kenya kero gose factory eri yemesi ya Mumias egenderete kumorekwa anene mono ase obokurumia bonene bwabere bokwanekiwa aroro nabo igo nekero egokwanera esukari gose ekero egokwanera amang'ana ari ya ethanol eria egotoka ase chinsemo echio ekero bono ekiombe gose orosagiro rokorosia ethanol ime ya Mumias rokoborigwa ng'a banyare oyotenerete ekampuni ya Mumias gose eri yogosia esukari anyare kobanere otenenete neyo yokorosia ethanol korende tibibosa kobagano kobabuna nechi factory ibere ine gazeti ya The Standard yeri tuko ria rero asinchira yobwenge korende ngo koborenga nyoko ganeti ko yanyora asinchira inkirano nabo ko nyore gazeti ye erinde onyare korigereria megano eyo eraroro na gosuka bosio gazeti ya Daily Nation yeri tukoria rero nero negenda tukwanira amang'ana yogocherero asegota abductions the weak links nigo ono ebwate ebichagabwe bichetari yokogokia ng'a bono ekero abakenya bange bagendete korera ng'a abancho babo babeire bakobwatwa asinchire tawenereti anene mono na abanyanyimbo gose abanto beboete buna abanyanyimbo nigo bono yarorekanire ng'a richiko ndiyo rikorigereria eng'ana yogocherero gose rikora abakenya naki ebina byogocherero bibonete kobekwa obosio bw'ekigambero nabo igo naki abakenya baeteire ayo babonete konyora obwene bwabo. Kenya has no law on enforced disappearances, a report reveals. Ngabono oroboti irokorokia ng'a Kenya tibwati ichiko rinde yonse rikonyara korigereria eng'ana eyo nande omugano oyo konyora ase epage ya 4 eyo eng'ana eyogoichania mono anene mono ase ensebune yeye kera mang'ana ya agenderete konekiwa ase obonge korende kwanyora ng'a nominyoka gocha ase ekegambero ichiko ndiyo rikorigereriwa gose rikobwatigwa ekero bono ekina buna eke kerache konyara korigereriwa
na epeji ya gatano nebwate aiga batatu abo egati ya bari na barabu babeire bagochererwa ase gotebana Kitengela 3 claim their lives are in danger. Ngabono abo babwate tukura ase chinsemo chiri cha Kitengela igotoka county ya Machakos nigo obono babeire bagoteba buna nigo bakonya kurututwa gose abantu mbare bakonya kubabwatia kurumagega ekero bagokora kende gionsi gose ekero bakonya gutara andonsi abo bakagere kuba abanyanyimbo bono ekero baburire nga obugima bwabo nigo obwabeira asa kongo ekiagera tibabwati obusibore bwokora gose bwokogendereria amagima abo buna abantu bande bonsi mugano uyu ore page ya gatano gazeti ni ya Daily Nation nende tukorigereria iga nebwate esiasa egati ya omokonyi b'omurai bwense obono musike Professor Kithure Kindiki nabo igo oyo kabira roro Rigathi Gachagua ekero bono bagenderete gose Kindiki asokire na kochaka kumobore Gachagua nyare gwekanya ekiagera chingaki chiaye nchierete page ya gatano narimo nyorumugano yosinjira engikiranu na page ya gatano na kabere hote ODM plot to counter Ruto offensive in the Western region. Ngabono injira nere abaraiba ODM ekero una konye twagoreteria samaya banyarete konyorana asi chinse mochiria cha Busia county ya Busia igotoka Rugongo rwa Western banyarire guchaka gochamo na kohene kianga umurai wense injire ya jakire kororekana nga ntaganete kungusa Rugongo rwa Western Kenya taranyara goikirani ngane yo ekero bono yachakire kororokana nga bono igo engusana nintindi nere ase egati yekyombeke kia ODM ekero bono abarai bande imeye kia mekyo batagokirie nengana ayaye omurai bwense konya korigia abarai kurwase kyombekyo na kubasoya ase serikali nabo igo achakire gotorana ebyombe ao gose byama ao kuna bono keri kia ANC kiateneneire nere Musalia Mudavadi kurwa ase Rugongo rwa Western bono nebwate ebicha ya barai abo egati yabo mubunge Olwanda umanyekanete buna Dick Maungu nabo igo Makadara MP George Alado ODM party deputy leader Godfrey Ososi nabo igo nebwate omo secretary general w'ekia mekyo umanyekanete buna omo senator Edwin Sifuna uyo omo senator we county ya Nairobi ekero balingi ase kanisa yamo eme Rugongo rwa Western to okuska obosio nigo bono chinya gitari bono charorekanire chachakire kubairania abaorokia gose abarimu nabo igo abanyanyimbo kubwatekana na keria bagoteba na chibesa chiri chabo chibonete goswaroro nchiranyara goswaroro chiko bakonya konyora obowenia kurwa ase chinya gitari chose gotana hospitals start turning away teachers and police. Nande eyatebana healthy crisis. Medical insurers have not paid claim running into billions of shillings to facilities across the country. Gabono kirokorigerea nga medical insurers gosechi ibyombe chi kampuni chiri chokana na insurance injira nyara kubwatoka chibesa gochia ase chinyagitari chinyinge kirobono chinyagitari echo chachakire kubaonchora abakori emiremo bare ase serikali anene mono abalimu nabo igo abanyanyimbo buna chibesa nchiyo chiseine echobo oenia emegane yo nabo konyanyora si gazeti ya Daily Nation nande kirongorigereria ayo narara mange gose narara manene ase gazeti yega ya Daily Nation yeri tukoria rego ngari nganarira igalio gotindi nigo gose ringanarire aiga ali nene nigo riri rio ogocherero nandenga ichikondi ya sense ya Kenya rikonyara kumurikira amangana yogocherero egazeti ya Taifa Leo asenchera yobwango mono ringana rimwe mwere gotana aanza kupanda mlima telezi nga nebwate ebicha yaye mukonyo bomurai wense Professor Kithure Kindiki na boigo ekero egeneto gukwana mangana siasa kampeni miezi 2 tangu aapishwe naibu wa rais hakuwa amekanyaga eneo la mlima Kenya kwa shughuli ya kisiasa. Ufuasi wa rais
Ruto katika ukanda huo umeonekana kudidimia tangu amuae Gachagua katika unaibu rais. Ngabono kisa umosike Professor Kithure Kindiki aswasi abisi wana mitinye bere eyaerire taranyara gukora itaro yae yoguchugwa ka siasa ase urugongo rwa Mount Kenya ekira mono ekorokana ng'orugongo ru rwachakire kweng'usa magega anene mono ekero oyo oringo mokonyi bw'omurai bwense Rigathi Gachagua hari ase chinsemo echo nabo igo agendete koenekia koraria siasa entindi omugano oyo igora ase page ya kabere egazeti iga ya Taifa Leo ekero ekuboria ng'a Kindiki atarejesha mlima kwa Ruto ng'a inchera nere omokonyi bw'omurai bwense bono aranyare koenekia obekiramo orugongo rwa Mount Kenya erio roche komokonya omurai gose omurai bwense Mosike William Ruto nabo igo page ya gatatu egoteba Wetangula sasa apingwa kuhusu maeneo bunge heye siasa entindi egendete kurigereriwa anene mono asi amang'anari yechi bunge gose chi constituency nabo igo nebwate omugana igase page ya kabere egoteba na Karua abadilisha jina la NARC Kenya kuitwa People's Liberation Party na omusubati omanyekanite buna Martha Karua nigo bone kiombekeri kiae abeire omonyene kiombekio ase miaka mingi kimanyekanite buna NARC Kenya bono kerachie kurukwa People's Liberation Party PLP mwana huyo page ya kabiri gazeti ya Taifa Leo nebwate aiga amang'ana egoteba na siasa za ethano zatishia kulemaza shughuli kiwandani Mumias Sugar aya ndari nagotebia aise ekorosi wa ethano nabo igogosia esukari ime ya Mumias bono kwa chakire koreta eng'usanano ekero obono oborai bwabeire bokororo gose eng'usanano yabeire yekoenekiwa ase ensemo y'oborai wese ekampuni eyo ya Mumias igo mwancho omorigere omugano oyo konyora ase page ya kane nabo igo nebwate amang'ana ande amange na amang'ana a siasa igoro yekiombekeri kia IEBC na siasa ende enyinge asengo kuboria ng'ana bokonyora gazeti ya Taifa Leo rituko ria rero aseng'encho yebiro onyare koyerigereria ase enchera eng'ikerano kigima korende buna nakomanye morie na esiango nachigosoiga ase chitageka chinke chire bosio erio okorigereria amang'ana a siasa mwancho omorigereria echo necho chigazeti echo bono ya The Standard ya People Daily nabo igo ne gazeti ya Taifa Leo kirongorigereria egazeti ya People Daily ase enchera y'obwango nigo egukwanera amang'ana ya ababunge nabo igo chibesa na kiraolingana rimwamu rigotebana MPs tussle over 10 billion Kenyan shillings roads kiti ngabono nigo bono ababunge bachakire korekana gotwara eng'usanano ekero batagete chibesa gose chibesa chiri chiokorosia chibara chiri chibilioni 10 ekero bono egotebana National Assembly wants Senate to plead with the governors to withdraw petition to unlock stalemate on fund allocations to counties. Ngabono nigo ababunge baboririe Senate enyare konekia ng'a yanyarire gukwana n'abagavana batige kubeka ekina obosio bw'ekigambiro ekio gekorigereria amang'ana y'okobatoka chibesa gocha ase chikaunti chine chibesa chiri cheche basari kirabona abagavana baganeti chibesa echo korende ababunge barabona igo baganeti ng'a abagavana banyare kwerusanania ase amang'ana y'okwena na chibasari gocha ase abarokiwa ime ye chikaunti chabo mugano yora ase gazeti ya People Daily page ne ya kane nabo igo page ya kabere gukwanirire amang'ana ye omosike Professor Kithure Kindiki sagota Kindiki campaigns in Mount Kenya region ngabono nigo arorekanire gose bono maboria mange nigo anyare konekiwa na nache konyara koneki oretira abantu ba Mount Kenya amo gose babikire ime ye serikali page ya kabere egazeti ya People Daily yerituko ria rero
mwancho murigeria sengecho biro no ngokorera chigazeti cherit korea rero abo irinde nyare komwa morini stango chitageka chinke anyare kurigereria amangana a siasa negati yari turachikurigereria na amangana yechisemi ritko oria rero korende ngoirana ninche gukomanya mparabi bari miyo murobirio bagenderete gusanga naintwe ase chinsemo okorende tobasaguska. Gitemba Television ekeonga kiamamugusi. Na batebi namba sire kitorongisi ego to kansa mo chibu gembo nsa stage yechi big nsa ajenye ko tate space speaker na kabisa live and direct onye ko tate ufa sisi mimbu eto ayegereke oko chankoro kitobese to bwanga ko ngaina tikankoro chitibi no chiriga etibi uruambara etibiri jambi ebetrio ko tumia nyomba kwa raza ko duniani ebetrio ko kerie gari yao majiji betri na raro fogo laki amaliko no aliga kurgwe ga sikuka ko tura tulijimeno ga ko bugima boko yiga mara moja kwa ragiri onyange jonzibi neji ufa Numbers Electronics boigomba bwate ebintu bina chispika amone chi microphone chi horn speaker chi power mixer chi keyboard chi blender chi basi na boigo chibirika chestima chi water dispenser chi radio au mpaka chirie chigali chi TV chi type chonsi na boigo chi size chonsi amo na electronics bionse pibuna chi wire chi extension cables nebintu binde ebinge ekeroteri kweba chisora a panels tarere imeyomo chibuge mbo stage guriguru osewa kesimi asa 0729 646 385 aiga no numbers ba customer baito bonse asimole na baliganiri keregento tobwate na netobwate bintu bich quality chigoro chingia kabisa chaso wenge na nyora kane tigaminyo ke nyumba Numbers Electronics aiganto bwate keregento aserigori lyomubuko o Gitemba Television ekeonga kiamamugusi. Gitebe Technical Training Institute nigo ekorwa amegeri jechikosi au bunabono building and construction kusobwagachi abwaseba kwegeria obwagachi bwechinyumba naboigo ebiwanda au kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gose obosoni bwechianga nebinto au abu ase bari nambeyemo asugutwara machine chekerero nebindebinge nkwegeli bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeli bare igore pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwata chi computer nebinto ebinge byokwegeli ICT gwetania skuru ndeyonse era sorgongoro iga asamalieta kwa Alpato Maliba mwalimu manne ogitwebe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana asogotwa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cyobufundi nabo boliri moleta abana bochese skuru linde banyore system cyobufundi byamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igoriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche ne chi company au secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya arts and short courses certificate na diploma nigo
bwate aborokia bwate obumanyi bwebirengo bikuru muno mbayitirine wizarega megeria yega nabo onde bwensi akwegerigwa inchubono utari kubwatia kegori utari kubwatia numumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nikikutoka kilomita moyoka kurosomochi umugwawa asepare nene yilami yakurikonge kogenda chebera Inche Kenneth Mongare Ongaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana wa Gitwebe security gere guaranteed. At present, abana tuwate 600 in all the departments togoson. Na yonyolire koleto mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Gitembe Television ekionga kiamamogusi. Bia kigima umonchwa umurigerio Getembe Television kagitengano gendete gutwara uburigerio bya semerobiro yonspi ya Getembe Television yagenderete ngwariga nainde ase chitarike chiga isato umutienyi no yokabera mwaka no bwechirubere 2025 sumurubiro bwetwani chigosori asikima to kunyarako bato kumanye alia nyariko bagakorekana se weekend yonspi asamangana alia yechigosori twanyariko bato kwenekie ebiminano ao bikunyarako bikogosori kwa mamerani ya Bundesliga mamerani ya La Liga mamerani ya Asir mamerani ya IPL gose English Premier League mamerani ya KPL gose Kenya na Premier League mamerani ya NSL National Super League relege toko chakera gose asense meria ya Regional Division 1 na Division 2 mamera yoni go kigimanya ariko bagakwana kigwase weekend yiga anamo to kwanera ase toko chakera soro ngarwa gusi iri tkoregoro ekemina nonke nege twasigetikia gusi stadium ase timu ya Shabana yariko yariga ni timu ya Kariobangi Sharks kuna litangani kabisa tigatura chakera ko ruwase chigosoli Champions Speech taranyariko bachigo kolekana tora chakera sogosila chitalanta umutineri wa mamerani yari asiri kwa cross country niga nyartiko baga gukwana abo litkoregoro asanya tiko baga goteba nigo babwate kiringa kiria annamono kigo chigosira chitalanta nanyama iga yuko nyarko baga kwarigania amamerani yari asirika yara chiko kolekana chitariki chirie 20 goika chitariki 23 aso mutienyo ryo gatatu mwako yiga mwaka bwechiri bubere 2025 na kigimani iga nyartiko baga goteba nigo bachira mase kiringa kiria annamono kigo chigosegeta chitalanta. System of sports athletics or athletes in this country that is business oriented, which is nurturing of talent, and that is why the notion of Talanta Hela comes in, that you use your talent to earn a living so that now it can also assist you in the future. So we have programs that really suits our people. If the Kenyans or this country could really try to establish or to calculate the amount of money that our artist brings yearly through the foreign currency, it is one of the main foreign earning industry that Kenyans should be proud and protect the interest of athletes, because it brings in a lot of resources that also we use to support our economy. So whenever we see the athletes, we have to give them accolades for the work they have done for bringing in the resources. It's not only about the medals that they win during the Olympics or the World Championship or any other major event, but we have to look at it as a business now, that it can earn money for us, for our children, and for everything, and we build an industry that the corporate fraternity can come now on board to assist athletics and to assist the government in ensuring that these competitions, events, continue in Kenya. There's no major changes, but of course we are expecting more competition from our top athletes locally. We expect also foreign athletes that will be coming. We are still engaging with them to know who is coming to compete in this race. The Ghost is very good. It's one of the best in this, the Continental Tour
cross-country events, one of the best in Via kigima omoncho morigereria uno robotirwa e Barnabas Korero yoro mo chairman asama meraneria siri kwa cross country rachukalikana chitalikichiria emerongebere wike emerongebere na isatu asumutinyerio gatatu mwako igabwechirubere emerongebere netano toska mutuniga amamerani gosemina no biri bya KPL banyate kwa bikwira ndo guchakira litukoriria ijuma asakigima chitalikichiria emerongetatu ne yemo ikemina nige tangani kyaringati timu ya Ulinzi Stars amone timu ya Bidco United wike kemina ne kyo kyarte makali ya masegorie entangani korwa seti ya Bidco United yanyareko wage kobekwa no mugosoria Onyango nabo igo team area ya Ulinzi Stars kanyareko bekwegwa egori yawe dekerie merongene na kianda kuroso mugosoria Teleno yore mugosoria mukesana se timu yo gwate miaka 10 na kianda kigima to guchikorigerie mina no binde biri byanyate ko babiko ena gihwangati ya ye team area ya Kakamega Homeboys asi ya yengerete team ya Marashuga chigori bera serigina lisege rutikorie Jumamosi team ya Talanta eka kore gosoria maseyemo ne timu ya Mathare United, timu ya Gor Mahia kayengere timu ya Posta Rangers chigoli bera seyemo, timu ya Police kore gosolia ene timu ya Sofapaka egoli yemo ase eyemo, timu ya Muranga Seal ekanyara kobage kwengero ne timu ya Bandari chigori isato ase ibere, nabo igo timu ya Nairobi City Stars ekengero ne timu ya AFC Leopards egoli yemo ase ligina lisagero timu ya Shabana FC gakora makali ligina lisagero ne timu ya Kariobangi Sharks. Nabo igo ekemina no kende gati timu elia ya Tusker FC amone timu elia ya KCB asebanyati ko ba nero makali yelige na liesagero zake Felix Otieno anaingia ndani kulo Jacob Onyango Yobo anaofunga waliokuwa ajili wake wa zamani jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni akiwaiga wanajeshi na leo tena na wafunga Ulinzi Stars tofali ya mbali kabisa amenyumbuka Sylvain Rix Omondi lakini wapi shuti la kufa mtu Jacob Onyango Yobo wanarudi tena vijana wa Bidco United Brano Dor Mboya mimina cross ndani huko amekosa tena Eric Michu amewekewa Brano Dor Odo Mboya anakuana dhidi ya Bilja Dabonga Junior Brano Dor na paisha juu ya mtambao leo panya Brano Dor Mboya akakubaliwa kuingia ndani huku naye Bilja Dabonga lakini shuti lake alikukaa sawa likapaa juu ya lango na baja hapo amelalama kweli kweli afande Rix uzuri wa kukana mpira ni Oscar Wamalo wa Mkenya Mesha Karani Makoa jaribu mwenyewe Makoa unapaa juu ya lango kule Mesha Karani Makoha mzoefu kweli kweli Mesha Karani Makoha ana magoli 3 mpaka sasa kuu nchini Kenya tumalize nusu ya pili dakika lala salama dakika kipindi cha lala kwa mkono wa buriani Telena Tele Ochieng mimina ndani kule Tele kijana mdogo akili nyingi sana anaorejesha mchezoni Telena Tele Ochieng free kick matata mpaka kambani Ulinzi Stars ya vijana Ulinzi Stars ya vijana inalipa kweli kweli top shot asiku kigima kerto kurigeria SMS ya mamera ya KPL gose Kenya na Premier League kero kurigeria SMS ria buna omochoko nyareko bagwo kwibanga wikera se gosoria yentunda ya 19 ase leg 2 ya nyatwa bego chaka se weekend ya nyareko bakegweta nige timu ya Police eraite nechi point merongi 3 kaboti bune timu ya Tusker se timu ya Shabana reli bagali ya gatano ne timu ya Posta Rangers ne resegeti nsali ge kuboti kwa ne timu ya Bidco United ama ne timu ya Nairobi City Stars kigime bine na nebyo mbira chiko gendera se weekend ya gocha ase ntundelia kero ebi chitimu ochira chikonyara ko bachikurwanira kuhenekia ngankonyara chireli bagali ochigotigara samamerania ya KPL kero amamerania yugose season yiga yo mwaka w'echirubere 2024 wiko mwaka w'echirubere 2025 oranyari ko bakogo chigoyika omwelio tugotikana nayo kegimanigo amamerania alia WRC Safari Rally arobiri guchiya gukorekana asomotinyoro gatatu asentunda ya gatatu imeyense ya Kenya ase county area ya Nakuru korenganera George Mwangi omoteneri wa
mamerania yo ni gatebete ase ikende igang'ani abanyariko babakurigereria asenseme yo asabateneri abaikira senseme ye county ya Nakuru na kwaneke buna chigosori gose ebintu byonse biriganirwa chikuimukia chigosori ekyo byanyariko babigwikirana asenchera yo bwikirano nabo igo omoteneri bwe chigosori meyense ya Kenya gosomo waziri uyo manikante buna Salim Mvurya nigakiranita sensemeria osegangeria yo kugenda gusegeta chigosori chiakera eaina asense ya Kenya. Katika preparation kuna utaratibu ambao tunafuata, utaratibu wa FIA. Wanatupatia deadline kadhaa. Deadlines zote tumetimiza. Tushapatiana supplementary regulations, tushafanya maps, na hizo maps zinafanywa na jamaa anaitwa akina Anwar CD hapa, George Mwangi our clerk of course. Hizo maps they are very very detailed. Tunafanya mpaka dashcams. Hizi magari ambao unaona hapa ambao akina Anwar wanapeleka kwa stage ziko na dashcams. We take the dashcams, we mark the boxes, we do the safety plan so that the drivers as they're preparing now, they've left Monte Carlo, they're going to Sweden, as they're coming here they can start watching the dashcams wakiangalia barabara. Tumejitayarisha vilivyo na naweza kuhakikishia kuwa tuko tayari. Hata wakitaka kuja kesho kukimbia wanaweza kuja. Barabara tumeziandaa, tumetengeza. And here in Naivasha is going to be a very key area for the rally because of the safety. You know, this rally requires a lot of safety and therefore we have again chosen Naivasha. Akigima na ongi uyo tukobaga gotebanga mamerania ya cross country gose safari rally ni garachikone kiwase county ya Nakuru ya Kenya togote nobiri bya EPL gose emina nobiri ebinene asensemeria ya Bongereza nigo byanyatiko biko gosori asentu ya emerongebere naga nakimakira tukurigereria Tangani kirikiaringe ekia aliki conflict kuriria Jumamosi ngati timu ya bwana mautikari ariko yarigania timu ya Liverpool ase ego sagero asichigoli bere ase timu ya bwana mautenya teko bangerwa timu ya Liverpool ne chigoli chibiri niwe chanya teko bachikurwa korwa somo gosoria uyo manika tubuna Mohamed Salah uyo yabungerete timu ya Liverpool egori ya Tangani gwetere penalty seta gikaelia ye 30 na kire chuika chida ikachiria emeronge 5 bere na isano kanyarako baka koyegesa timu yo ya Liverpool egori ya kabere agato kurigeria semesa ya mamerania yo IPL ase umwako igose season ya 2024 wika 2025 timu ya Liverpool nerera etene point emeronge 5 na isanemo ase timu ya Bournemouth eri bagali ya 5 na kabere ne point emeronge 4. Gakpo the furthest man forward, but now the reinforcements on the way in the form of Dominic Szoboszlai straight at Kepa. Yes he was. Salah against Kepa. Mo Salah again. The Liverpool inevitability. And it is an offside flag that stands, so a huge sigh of relief. That's a dangerous ball in the box, unchallenged. Face of Semenyo again. Oyo no mugoseria Mohamed Salah eganere season abwate yo mwere gocha timu yo ya Liverpool andako nega guchikonyora libagali gusokorwa timu yo ya Liverpool ngara tikoyitige timu ya Liverpool ase amagoko atamanyikane tingani ngora chikonyara ko baga kogendera ko yera timu yo asoko gendera ko kolya bya asama melanio nsikere timu ya Liverpool era chikonyara ko bageko gosori ko bangonyara ko batorto ko ne kiekere gosori wikanyare ko baga gutware goli na kigima keraga ndete ko Rwanda seke minano keriyo ko ba the top scorer asama melanio ya EPL. Abo igoto skimotu aseke minano Kenya tukabage kwana kiwali tukolega rutinza cheria iko minemo gati timu ya Manchester United kayari ko yarigania timu ya Crystal Palace asege tikeria kia Old Trafford asobotenirwa ya Ruben Amorim amonere kera anyali tukabaga ko yera egosori yoli tukolegoro kegima anemo no bakanyara ko bakongerwa chigoli bera serige na liesagero chigoli chiganigo cyabunge tukurwa somo gosori ya Joanna Philip Mateta winya tukabako bunge goli ya Yentangani ase edagekeri edageka yemeronge 5 mone na inya nabo goli ya kabiri kanyara ko bagegocha edagika ye 53 na kianda anamono kunyara ko bageko ye timu yo ya Crystal Palace obubuyi we chigoli bera sirige na liesagero ne timu ya Manchester United nabo igo bakanyara ko babakonyora point 7 chibanyati ko bakurusikurwa asensemeria yego sori ya we kerto kuligeria semesa ya mamerania yo timu ya Crystal Palace nigereri bagali ya 10 na kabera ne point 3 timu ya Manchester United kaira bagali ya 13 ne point 2 na kianda na nyago ikera bonega ase chigosori chiga chekera
ntunderia 23 nigo chitimu kyo kigandete anene mono kwerigeria obuyi gosenchinyole libagali gutira gusia ase libagali lya chiria iko meeting ya samamerania yo IPL. The target is Nusem. Goal as well from Alejandro Garnacho. Now Ahmed, what can he do from this range? Slip in defence as well, and Mainu off the frame of the goal. And before Garnacho can get there, Ahmed. And a couple of red shirts still catching up. One of them's Bruno Fernandes. And Fernandez's ball up towards Maguire. And Agate! And a save. United with their men to pick up. Oh, Yora couldn't win his header off the frame of the goal. And bundled in by Mateta. And Crystal Palace have the lead. Well, they've frustrated Manchester United. Crystal Palace are a better outfit. He's onside. Munoz is through here, and he's got Mateta up. Ya kegimekini kemina kirikia nya tukobage kwena kigwa aboli tukoligaro asegeti kirikia Old Trafford na boyge team ya Manchester United for bad luck na boyanya tukobage kwengero na team ya Manchester United ni ganne mono egendete gwekurire mona sama mirania yo yechinko yecho chia Bongereza na ndeke kima ekemino kende kende tuwe ekemino no ekenne mono sama mirania EPL tukoligaro kere team ya Arsenal yari ko yarigania team ya Manchester City asegeti kirikia Emirates Stadium na boyge gosodi nigo yarete chugoli sano aseyamo team Arsenal kanyara kabage kuyengere timu ya Manchester City chigoli sano aseye mona boigo egosoli gosekere goli ya Juventus nya tukobe kumungwa no mogosoli Martin Odegaard aseda keri ya kabere egoli ya kabere kumungwa no mogosoli ya Thomas Partey aseda keri ya 50 na isano nemo egoli ya gatatu kumungwa no mogosoli ya Lewis Kelly aseda keri ya 50 nemo na ibere egoli ya gatatu kumungwa no mogosoli ya Kai Havertz aseda keri ya 50 na ibere ne isano nemo egoli yabo ya gatanu kanyara kabage kumungwa no mogosoli ya Ethan Noweri keri ya merongo kianda nge komento achi dakika 3 etimu ya Manchester City nigo yanyorete goli yabo yoka aseda keri ya 50 na isano kuroso mogosori oyo nyarite kobaga ko yebeke goli yo manyikante na Erling Haaland andake akanyara kobaga gutwaro kwegene gosori yo ngo chiarenge ko era no nyamakali kuri namba cheti ko nyara ko baba kubwatera gwetani yabo kanyara ko baba kwengerwa chigoli sano aseyemo and the Blues. Kigima yune timu ya Arsenal kare yari ko yingera timu area ya Manchester City asegetikerikia Emirates Stadium kanyara ko beko yebeka chigoli sano ase eyemo kato kuri ya semesa ya mamerani timu ya Arsenal ningebwata chi point emerongo 5 kereli bagali ya kabere timu ya Nottingham Forest kereli bagali ya gatune chi point emerongo 4 na isano ibere nabo igasobo tukobwale reke minano kende nigo kera chikwena kiwatinze chiria isano ekere timu area ya Chelsea ra chikosore ne timu area ya West Ham nabo igo kero togandate kurigeria eminano binde byanyati ko babikwena kiwa ase weekend yiga chitim aoni go chenya tiko bachi kwenyolero bobuyi ndake toko yekwanira timu area ya Nottingham Forest Karenya tuko bagiko yikora timu area Brighton chigoli isano ibere ase lige nali esagero nakero gosoli yende ya tuko bagiko sori gwagati ye timu area ya timu area Bournemouth kari ari kugosori ne timu ya Liverpool kanyara ko bekongera chigoli ibere ase lige nali esagero timu yo ya Manchester United kanyara ko bage kwengerwa amone timu area ya Crystal Palace no nyabalengenka nakegima emina nebyo buna byanya tuko bikwena kigoni go byanya tuko bikoleta omorkano mu ya SMS area ya amamerano ya IPL nonya nabo igokero tugandate kurigeria sense melia ya MS amamerano ya timu ya Liverpool nigerete ne point emerongo 5 na isanemo timu ya Arsenal kanyara ko bagikwira libagali ya kabiri ne point achiria emerongo 5 Nottingham Forest kayira libagali ya gatone point emerongo 4 na isano ibere timu ya Manchester City kayira libagali ya kane ne point emerongo 4 na yemo Newcastle United kayira libagali ya gatano point emerongo 4 yemo timu ya Chelsea kayira libagali ya gatano rimo ne point emerongo 4 timu ya Bournemouth ni kayira libagali ya gatano na kabiri ne point emerongo 4 timu ya Aston Villa kayira libagali ya 10 point emerongo 3 na isano na ibere kero kurigeria se timu chirichine ne chitabona tuko kansalinga timu ya Manchester United yurete libagali ya 13 timu ya Tottenham Hotspur kayira libagali ya 14 ne point chiria emerongo 2 na isano na ibere timu ya Leicester yurete libagali ya 15 na 3 ne point 15 na ibere timu ya Ipswich Town kayira libagali ya 19 ne point 15 nemo timu ya Southampton ikanyara ko bage ko ira libagali ryo mwelyo kebwate point chiria kianda nakero tugana tukurigeria sensemo ya mamerania ya IPL ebimirano binde kegimambia nyate ko biko gasori wa sama mamerania ya Bundesliga mamerania ya La Liga nanya to baga ko gasori wa mamerania ya Asir nanya to baga ko gasori wa sensemelia ya Saudi kero tukurigeria sensemo yo bonjere bosobonye bwa bagosori
dirisha nigo yanyate ko baiko bungwa sensemelia yobone boli bwa Saudia asiri tukuriria ria ijuma nakyo toga ntikuriria so boncho ria bwa mamerane ga KPL nigo bwanyare ko bukugura asiri tukuriria ria ijuma na mameranio aria IPL boncho ria bwa ya nigo boranyare ko babogo sie kwa litukuria lero bena anna mono kyo twachikonyare ko batukuriria tokora bagosolia bali banyare ko bakonyara maboga yo kunganya kurwa city team bakuganda city team chingao tukumurigeria omugosoria buna omugosoria bwe timu ya Manchester United omaikante buna Marcus Rashford nigenyote libagali ogochikogosoria timu ya Aston Villa animo ni timu ya Aston Villa nigere libagali gatano na gatasemesa ya mamerani alia IPL no nyanda ke karatebete gosekera senkwana yale gokwana alitukoria igoro nigatebete nigabwato kugokiwa koba tanya konyora libagali ogogosoria timu ngao gotatige timu ya Manchester United gesa chake sabali ya yo ogogosoria nakigima kero tugendete kurigereria omugosoria yo o Manchester United Marcus Rashford nigatabira nigabwato kwegena nachikunyara ko bagakogendera gokoria bya timu ya Aston Villa na nigaiganirie timu ya Manchester United okandira gokoria bya samamerani alia egaliganeti guchie kogosoria timu ya Newcastle nigo yanyati ko bigkwingirwa ni timu ya Fulham aboli tukuri Jumamosi ni timu ya Newcastle chigoli bera seyemo timu ya Everton ikaingire timu ya Leicester City chigoli nya seligena liesagero timu ya Southampton ikaingire timu ya Ipswich Town chigoli bere aseyemo timu ya Liverpool ikaingire timu ya Bournemouth chigoli bera seligena liesagero timu ya Aston Villa ikaingirwa ni timu ya Wolverhampton chigoli bere aseligena liesagero nekemino kende nigo kyalenge gatie timu ya Tottenham Hotspur amone timu ya Brentford ase timu ya Tottenham ya yengerete timu ya Brentford chigoli bere aseligena liesagero namoro bakanyara konyora ba ko mokia chi point 3 ora segenkelia ye timu ya Brentford ya baitali bagali kurwa libagali ya 15 na kamera wikali bagali ya 14 kigimo mwancho mo tegereri mwancho mo ligeri ya Getembe Television ngo kanira bategereri bya asemero bire yonsilie ko gendera se Getembe Television cheni gonkoro kwa mori nsiango na kigima asemero bire ya yonsiye go chikobwatia ngagete no chikonyara ko bago kugenda ko kiwona ko yetengera asenchereri ya yobwekerano tumira nande litukuri Jumamosi asomo bire omoro bire ya bwe chigosori cheito utakira chinsa chiria isa na isi tuika chinsa ikomi chamarwaba nakigima no chikonyara ko bago kugenda kuyonyora amangana maya ye chigosori bira konyara ko bakagwatika asekera litukwa seke onga chigosori chedi gonkoro kwa mori nsiango Getembe Television ekionga kiamamogusi isiko yabisi nabona botambe nigoto kunyara kwa twarigereria abarai ao kuseba bwateli bagalia bene kwa muno asaro ngora gusi twanyara kwa tokogenda isiko yabisi twekaransa isiko yabisi twakwanira isiko yabisi abera in fact bogirango wo nere ntangani yo succeed the unity of opposition ine indi Bible twe ya nyimbo ile 1945 mutenyo gatano kitari 13 nkai Bible retwe seitere bo bas boitangare sub county nara ryaya bakolire asemermo yabo I became a DO. My first posting was in Nyamira. Eyamate yabo nereri abana bane na obale emere mubale abandi na obale Kenya iga babiri na abandi badatungu bale ayo bakorire na yande amange. They all came to campaign for me. Bonzi unity opposition started in South Mogrango, and that's the dream I want to have and play it back with these coming elections, so that all can gain buyago. Na agaro tu alenga bake inyorete ntwara esire to gatabuga matego itiro mosongo neke mane na bokoira na maege distance gete entambe kwa minyoka bono liriago cyane nama ite short kiri ogotuma ekire chinduru bono matera agosuka ogotirire gori kwa nyonzi bagacha sende bali mu abasongo bagantebi organize strike in school captain ndo tware principal ndo jinga na isene. You know what I told them? In Form 6 in the morning. I want to be a principal. Tota idio choko kare ruwe bata ite ko banga kare. Yani abasongo mutake mboga ambega iga. Nkoro mo abiri ko nanga senge jaro mo abiri ka. Ah no way.
naye niko kwari gutire gose timu yao yatebanga ngwaye no musaja buri bona ayuro na gotebia ebintu byonse na gotebia kurugise na nse go gotebia na kinete gocha na visa ini to go yuonga wino musaja buri Tomocha gusoncha isiko ya bisi Getembe Television na Harun Ototo. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Ufanisi International Hospitality College ne college mono egokoa ribagarigia riukwigera chikosi ao kiakogera nigo eanchiri ne kiumbekeria gia TVET imeyense ya Kenya nigo ekwigiria chikosi buna certificate in food production, barista course, housekeeping and laundry course, pastry and bakery, mixology, food and beverage, F&B